Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, wa la junaha 'alaikum fima 'arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum alimallahu annakum satazkurunahunna walakin la tu'idunna sirra. Al-ayah. Wa qala rasulihil karim khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamah. Wa qala al-muallif wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa furu'ihi wa usulihi wa ila jami'i khalihi minal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa salihin wa sahabati wa tabi'in wa tabi'at tabi'in wal ulama'il amilin wal musannifin al mukhlisin wa jami'al malaikatil muqarrabin, khususan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wal Ghazali wal awliyatis sa'afil Jawa wal mufassirin wal muhaqqiqin wal mutasawwifin wal arifina billahi rabbil alamin, khususan muallif hadzal kitab Kiai Haji Ahmad Nasrullah bin Abdul Rahim, muallif kitab Rawai'ul Bayan fi tafsir ayatil ahkam, Syekh Ali As-Sabuni, muallif kitab Al-Majmu' Syarah Muhazzab, Syekh Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi, muallif kitab Tafsir Al-Baghawi, Muhyis Sunnah Abu Muhammad Husain bin Mas'ud Al-Baghawi wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihim wa furu'ihim wa usulihim wal ghafarahum rahimahumullah syai'un lillah wa lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara rahimakumullah, langsung mawon kita meneruskan Al-Baqarah ayat 235 sampai 237 yang punya kitab halaman 32. Sababun nuzul, sebab-sebab turunnya ayat. Qala dawu sapa Al-Khazin, Imam Khazin fi tafsirihi, ing dalam tafsir Imam Khazin, nuzilat hazihil ayat ini diturunkan, maksudnya ayat la junaha alaikum in talaqtumun nisaa, al-ayah turun fi rajulin ing dalem wong lanang minal ansori, saking sahabat Ansor, tazawwaja kawin nikah sapa rajul imro'atan ing wong wadon min Bani Hanifah, saking Bani Hanifah, walam yusammi lan durung ngarani sapa rajul laha maring imro'ah sodakon ing mahar, summa talaqa mongko nuli nalak sapa rajul ha ing imro'ah qabla ayyamassaha, ing dalem sadurunge demek berhubungan sapa rajul ha ing imro'ah, fanazalat mongko turun atau fanazalat mongko turun ayat la junaha alaikum al-ayah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amtiha paringo seneng-seneng sapa siraha ing imro'ah
paringo cendramata sapa sira ing imro'ah walau biqolan suatika, walaupun dengan kopyamu pecimu. Ayat niki turun, nah ini turun terhadap salah seorang sahabat Ansor nikah, maharnya belum disebutkan, berarti mahar tidak disebutkan itu di akad boleh. Kita akan selalu menyebutkan maharnya di akad. Di akad kalau melihat ayat ini bil mahril, tanpa bil mahlir madkur berarti boleh. Yang penting harus ada maharnya. Nah, ini belum menyebutkan maharnya, sudah sah, berarti sah entah kenapa belum terjadi apa-apa di malam pertama sang laki-laki menceraikan istrinya. Maka apa hukumnya? Sang laki-laki karena tidak menyebutkan, maka dia memberikan kenang-kenangan, walaupun kalau di sini walaupun dengan kopya, mungkin karena kondisi orang tersebut kurang kaya. Tapi kalau misalnya sudah menyebutkan, maka yang wajib adalah setengah dari yang disebutkan. Al-ahkamus syar'iyyah, pira-pira hukum syariat. Al-hukmul awal, hukum kang pertama. Ma huwa, ma utawi apa huwa yoma iku hukmu khitbatin nisa'i, hukume ngelamar wong wadon. An-nisa utawi pira-pira wong wadon fi hukmil khitbati, ing dalem hukume ngelamar iku ala salasati aksamin, ing ngatasi 3 bagian. Melamar wanita itu terbagi menjadi 3 dalam kasus lamar melamar. Ahaduha, yang pertama, allati tajuzu khitbatuha, allati yaiku wong wadon tajuzu kang ahaduha iku allati wong wadon tajuzu kang wenang apa khitbatuha ngelamar, allati taridon kelawan ngelamari dengan melemeri, dengan kode, dengan sinyal, wataswihan lan jelas. Apa? Ada wanita yang boleh mutlak ngelamar dia, baik pakai kode, melemeri atau langsung. Wahya utawi allati tajuzu khidbatu wa ta'ridun wa tasrihan iku allati wong wadon laisat kang ora ana sapa allati iku fi ismati ahadin, ing dalem pangreksane wong suci minal azwaji, saking pira-pira bojo. Walisat dan ora ana sapa allati iku fil iddati, ing dalam iddah. Li'annahu, karena sak temene kelakuan, lamma jaza tatkalane wenang apa nikahuha, nikahi allati, jazat mongko wenang apa khitbatuha ngelamar allati. Yang pertama bebas, boleh ngelamar, baik jelas maupun tidak. Siapa itu? Orang yang tidak dalam naungan laki-laki, naungan suami, yaitu posisi dia masih dalam status menjadi istri, yang bukan orang yang bukan menjadi, yang bukan di dalam naungan suami, yaitu orang bujangan. Dia juga tidak masuk iddah, pokoknya bujangan atau tidak punya suami dan tidak dalam masa iddah. Dalilnya apa? Orang yang boleh dinikahi maka boleh juga untuk dilamar. Yang kedua, asani allati la tajuzu, allati wadon la tajuzu kang ora wenang apa khidbatuha ngelamar wadon, la tasrihan ora kelawan jelas, wala ta'ridun lan ora kelawan melemeri.
orang yang tidak boleh dilamar, baik jelas maupun melemeri maupun kode. Wahia utawi allati iku allati fi ismati zaujiyah, wong wadon kang fi ismati zaujiyah ing dalem pangreksane hubungan suami istri, wanita yang masih dalam naungan rumah tangga. Fa inna khidbatiha, mongko sak temene ngelamar wong wadon iki, wahia hale utawi allati iku fi usmati akhar ing dalem pangreksane wong liya, iku ifsadun ngerusak lil alaqati zaujiyah maring hubungan suami istri. Wa huwa utawi ifsadun lil alaqati zaujiyah iku haramun, hukumnya haram. Ngelamar orang yang masih punya suami, yang masih menikah, hukumnya haram. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono haram hukmul mutallaqati utawi hukume wong kang den talak rojian kelawan tolak roji. Fa inna mongko sak temene mutallaq rojian iku fi hukmil mangkuhati ing dalem hukume kaya wadon kang den nikahi. Orang yang ditalak, orang yang iddah karena ditalak dan masih talak satu, talak cerai bukan talak mati, masih talak 1, 2, itu masih haram untuk dilamar selama masa iddah, karena statusnya masih ngikut, masih sama seperti dia masih punya suami. Karena wa zawjuha ahaqqu bi raddihinna, karena suaminya itu lebih berhak untuk kembali. Jadi posisi iddah ini masih nggak boleh dilamar. As-salis, yang nomor 3, allati tajuzu kang wenang apa khidbatuha ngelamar allati taridon kelawan kode, la tasrihan ora oleh ngelamar kelawan jelas. Yang ketiga adalah wanita yang boleh dilamar dengan kode apa ya, melemer itu apa bahasa? Sindiran. Iya, yang boleh dilamar menggunakan sindiran, tapi tidak boleh dilamar dengan secara jelas. Wahia utawi allati iku al mu'tadda, allatinya diganti, iku al mu'tadda wadon kang iddah fil wafati ing dalem iddah wafat. Wahia utawi ini allati al mu'tadda fil wafat iku allati wadon asyarat kang isyara ilahya maring allati opol ayatul karimah, ayat kang mulya yaiku wala junaha alaikum fi ma'aradtum bi min khidbatin nisa. Wa misluha lan iku padha kaya wa misluha iku padha kaya iddah wafat al mu'tadda utawi wadon kang iddah al baini kang ditolak bain, al mutallaqati wadon yaiku wadon kang den talak salasan kelawan telu. Fayajuzu mongko nang apa ta'ridu nyindir laha maring allati duna tasrih duduk jelas. Yang ketiga, wanita yang hanya boleh dilamar dengan nyindir tetapi nggak boleh jelas, yaitu wanita yang masih dalam iddah ketika suaminya meninggal atau tolak bain. Wadalil ala hurmati tasrihi, wadalil utawi dalile ala hurmati tasrih ngatasi harame terus terang dalam melamar ma
iku ma dawuh qala kang ngucapaken ing masapa Syafi'i Imam Syafi'i rahimahullah lamma khussisa at-ta'ridu bi'adamil junah lamma khussisa tatkalane den khususaken apa at-ta'ridu nyindir melemeri bi'adamil junahi kelawan tanpa dosa wajaba mongko wajib apa ayakuna yen ta ana apa at-tasihu terus terang iku khilafuhu iku bi khilafihi kelawan saklawane ta'rid atau bi'adamil junah. Imam Syafi'i dawuh ketika dalam ayat itu mengkhususkan nyindir dengan tanpa berdosa itu otomatis mafhum mukhalafai logikai yang jelas otomatis nggak boleh. Habis ini ada tambahan, habis bikhilafihi lumayan banyak tambahannya la'ala shawab. Kalau mau nulis monggo. Haramallahu an-nikaha, harama ngaramaken sapa Allah Gusti Allah an-nikaha ing nikah fil iddati ing dalem iddah wa aujaba lan wajibaken sapa Gusti Allah at-tarabbusa ing ngenteni ala zaujati ing atase bojo. Allah mengharamkan menikah di waktu iddah. Ini kemarin pertanyaan dari Mas Tony. Allah hukumnya apa? Menikah dalam masa iddah hukumnya haram. Wa aujabat tarabbusa ala zaujati, dan Allah mewajibkan bagi istri untuk menunggu sawaun podo karena ono apa zalika apa mengkono iku fi iddati talak mengkono tarabbus iku fi iddati talaki ing dalam iddahi talak au fi iddatil wafati utawa ing dalam iddahi wafat. Ngenteni wajib atas istri untuk menunggu dalam masa iddah itu mutlak, baik kecuali baik iddah talak atau iddah wafat. Waqad dallat lan temen-temen nuduhaken opo al ayat yang tadi wahia utawi ayat iku qauluhu ta'ala dawuh Gusti Allah ta'ala wala ta'zimu lan ojo ngejo sapa sira kabeh balu ke kitab ini uqdatan nikahi ing akad nikah hatta yablugha sehingga sampai opo alkitabu iddah ajalahu ing mongsone iddah. Alat ayat ini dalat ayat ini nuduhaken ala tahrimil akdi ing atase pengharamane akad alal mu'taddati ing atase wong kang beriddah. Ayat ini menunjukkan bahwasanya haram akad nikah bagi perempuan yang masih dalam masa iddah. Wattafaqolan sepakat sapa al ulama ala annal akda ing atase sak temene akad iku fasidun rusak mutlak wa yajibu lan wajib apa fashuhu ngerusak ngerusak nikah. Misalnya KUA udah terjadi pernikahan siri, kebetulan sing nikahno gak paham, orang sekitar tahu, maka boleh dilaporkan bahwasanya dikandani dhisik nikah sampean niku rusak, gak ngerti dikandakno KUA supaya wayajibu fasquhu dirusak, dibatalno, KUA yang membatalkan. Kalau negara Islam bila perlu diberi sanksi. Ini diumumkan pernikahannya nggak sah karena masih dalam masa iddah.
linahyillahi anhu krono nyegai Gusti Allah taala anhu saking nikahil mu'taddah. Wa iza aqada lan tatkalane akad sapa wong alaiha ing atase al mu'taddah wa bana lan bangun biha kelawan mu'taddah fasikha mongko rusak apa an nikahu nikah. Sama wau keterangane kalau sudah terlanjur akad apa hukumnya fasakh, rusak nikahnya. Wa hurrimat lan den haramaken sapa al mu'taddah alat takbidi ing atase selamanya. Nek ana wong nikah sing wedok pas iddah selain nikahi batal, selain nikahi rusak, maka ada tambahan hukum, yaitu sang laki-laki yang nikahi tadi tidak boleh menikahi wanita tersebut selama-lama-lamanya. Jadi wis kadung lama, wis kadung akad nikah, begitu nikahmu batal maka selamanya tidak boleh dinikahi. Tidak boleh laki-laki ini menikahi perempuan tersebut selamanya. Begitu inda Malik, menurut mazhab Malik wa Ahmad lan mazhab Hambali. Menurut Imam Malik dan Imam Ahmad bin Hambal ditambahi haram untuk menikah selamanya. Fala yahilu mongko ora halal apa nikahuha menikahi sapa mang mu'taddah abadan selamanya. Indahuma menurut Imam Malik dan Imam Ahmad. Ini bisa jadi maknanya wanita yang menikah tapi bukan haknya, tidak boleh menikah selamanya. Atau wanita tersebut tidak boleh dinikahi siapapun selamanya. Nanti ada hadisnya, belum saya buka, belum saya pahami, jadi nanti. Selanjutnya kal qatil liqada'i Umar, krono putusane Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bizalika kelawan mengkono-mengkono takbid. Mereka Imam Malik dan Imam Ahmad berpendapat berdasarkan keputusannya Umar bin Khattab ketika beliau menjadi khalifah. Ini berdasarkan asar. Jadi apa yang telah ditetapkan oleh para sahabat itu bisa menjadi pedoman hukum. Wali annahu, di samping itu, wali annahu lan krana sak temene wong sing menikahi iku istahalla gawe halal sapa wong ma ing barang la yahillu kang ora den halalaken. Kenapa dihukumi tidak boleh menikahi wanita tersebut selamanya? Karena orang tersebut menghalalkan apa yang diharamkan Allah. Menghalalkan yang diharamkan Allah, maka fa'uqiba mongko den hukum sapa wong bihirmanihi kelawan terhalangi untuk menikah. Kal qatil kaya dene wong pembunuh, yu'aqabu den siksa sapa qatil bihirmani kelawan terhalangi qatil minal mirasi saking hak waris. Anak membunuh bapake dipenjara, habis dipenjara jaluk hak warisi, enggak boleh. Seorang anak membunuh ahli warisnya tidak boleh mendapatkan hak waris. Ada orang minta warisannya ngowotot, akhirnya ibu dipateni. Mari dipateni, nggak konangan awalnya, lama kelamaan terendus bahwasannya yang membunuh adalah anaknya.
maka selain dipenjara dan sebagainya, dia juga tidak mendapatkan warisan. Nah, ini salah satu dalil yang diambil oleh Imam Malik dan Imam Ahmad. Tetapi mazhab Syafi'i bagaimana? Wa qala lan dawu sapa Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah mazhab Hanafi, wa Syafi'i lan Imam Syafi'i, yufsahu den batalaken apa an nikahu nikah. Fa iza kharajat mengkotet kalane metu sapa wong wadon minal iddati saking iddah kana mongko ana sapa al aqidu wong kang akad iku khotiban statuse dadi wong kang ngelamar minal khuttabi saking pira-pira para pelamar. Walam yuta'abbad lan ora den selama-lama akan apa tahrimu pengharaman. Menurut mazhab Abu Hanifah dan mazhab Syafi'i, iya nikahnya rusak alias batal. Tetapi jika ternyata berarti nikah ini putus, baru dapat 3 bulan dinikahi, maka nikahnya rusak. Si wanita meneruskan iddahnya sampai 4 bulan 10 hari. Begitu selesai, maka posisi tadi orang yang akad statusnya sama dengan koyok-koyok, cuma ngelamar. Setelah itu dia misalnya oke, mau nikah enggak? Akad, boleh. Setelah selesai masa iddah, dan tidak ada hukum pengharaman selama-lamanya menurut mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i itu enak, lebih mudah. Kenapa? Li'annal asal, karena sak temene asali iku annaha sak temene imro'ah iku la tahrum ora haram. Pada dasarnya asal hukum asalnya tidak haram illa bidalilin kejaba kelawan dalil min kitabin saking Al-Quran au sunnatin utawa sunnah au ijma'in atau ijma'. Mengharamkan sesuatu itu harus berdasarkan dalil Al-Quran, hadis atau ijma'. Kalau memerintahkan, namanya memerintahkan, bahkan mengajak, bahkan dalam tanda kutip hadis yang dhaif pun boleh, selama untuk motivasi. Nggak usah begitu cerita kancil hanya untuk memotivasi. Boleh nggak jadi bahan? Boleh, wong namanya mengajak. Tapi untuk pengharaman harus berdasarkan Al-Quran dan hadis. Nggak oleh ngelarang-larang sakarpe dhewe. Walisa fil masalah lan ora ono fil masalah iku ing dalam masalah ini syai'un utawi suci-wici min hadza saking kitab sunnah au ijma'. Wa qalu lan mereka berpendapat inna zina sak temene zina iku azam, luwe berat, luwe agung, luwe gede minan nikahi dibandingno nikah fil iddati ing dalam masa iddah. Nikah wong zina, mari zina yang bukan muson itu kan statusnya cuma dicambuk, hadnya itu kan dicambuk. Setelah dicambuk dia boleh nikah lagi. Habis zina dia boleh nikah, boleh. Jadi bukan ya kalau mazhab Syafi'i kan kayak kemarin nggak apa-apa, orang yang metengi menikahi itu kan nggak apa-apa dalam mazhab Syafi'i. Faizakan mongko tatkalane ono apa azina, perzinaan iku layah rumu ora menghalangi atau la yuharrimu orang mengharamkan apa zinaha ing imra'ah alaihi ing atase wong tahriman kelawan pengharaman mu'abbadan kang saklawase fal wat'u bi syubha mongko wati dengan syubhat iku ahraluwe hati-hati bi adami tahrimi kelawan tanpa pengharaman
Zina aja nggak ada pengharaman menikah selamanya. Wa manukilan Umar, wa malan asar nukilakan den nukil an Umar saking sahabat Umar. Faqad sabata mongko teman-teman tetap apa rujuhu menarik keputusane Umar anhu keputusane anhu saking ini. Faqad sabata rujuke balike Umar anhu saking hukum takbir. Pun qada Umar radhiyallahu anhu ini mbok menawi wonten pertanyaan monggo. Masuk nikah itu ada iddah? Ya enggak, kan rusak. Iddah itu kalau nikahnya jadi. Lah ini nikahnya tidak Harus nikah ya? jadi, ya batal. Barang sesuatu yang batal kan tidak jadi nikahnya. Setelah habis masa iddahnya. Setelah habis masa iddahnya nikah lagi boleh, tapi hukumnya haram. Monggo. Oh, kemarin ada Mas Ton yang mau tanya, makanya saya kasih masih cukup ya. Nambah lagi? Rawah Ibnul Mubarak ngriwayataken sapa Abdullah Ibnu Mubarak, salah satu lebih terkenal sebagai mursyid thariqah ahli tasawuf dibandingkan sebagai ahli hadis. Tapi ini jelas rawah Abdullah bin Ibnu Mubarak meriwayatkan bisa nadi kelawan sanad Abdullah Ibnu Mubarak an Masruqin saking Imam Masruq an-Nawawi ing satamri Imam Masruq iku kala dawuh sapa Masruq balagha sampai Umar ing Umar annamro'atan ing satamri wong wadon min Quraisy saking kabilah Quraisy iku tazawwaja kawin ha ing imro'ah sapa rajulun wong lanang min Saqif saking Bani Saqif fi iddatiha ing dalem masa iddahi imro'ah fa arsala mongko ngutus sapa Umar ilahi mamaring kedua orang tersebut fa farraqa mongko misahaken sapa Umar bainahuma ing antaraning kedua orang tersebut wa aqabahuma lan menghukum sapa Umar ing kedua orang. Jadi Umar mendapatkan laporan bahwasanya ada wanita yang masih dalam masa iddah dinikahi. Maka Umar membuat sebuah keputusan, dikirim keputusannya itu dikirim ke kedua orang bahwasanya hukum nikahnya rusak dan ada tambahan hukuman. Apa hukumannya? Waqala dan dawuh sapa Umar la yang kihuha ora oleh menikahi sapa rajul Bani Saqif ha ing imro'ah abadan selamanya. Ini hukumannya. Wa ja'ala lan dadaaken sapa Umar as-shadaqah ing mahar fi baitul mal ing dalam baitul mal. Mahar yang sudah dibayarkan diambil sama sahabat Umar, dimasukkan ke dalam baitul mal karena nikahnya rusak. Tapi karena dia menghalalkan yang sesuatu yang diharamkan, maka maharnya sudah terlanjur dibayarkan, diambil sama sahabat Umar, dimasukkan ke baitul mal. Wa fasyalan terkenal apa zalika mengkuno berita ini, keputusan bainan nasi ing dalam antarane menungso. Fa balagha mongko sampai apa berita aliyan ing Sayyidina Ali karamallahu wajah. Faqala mongko dawuh sapa Sayyidina Ali yarhamullahu amirul mukminin, muga-muga Gusti Allah merahmati amirul mukminin. Ma balus shadaq wa baitul mal, apa hubungane mas kawin ambek baitul mal niku napa?
Sayyidina Ali komentar, loh sampai ke Sayyidina Ali, si Allah, muka-muka Gusti Allah merahmati Amirul Mukminin. Ma balus shadaq wa baitul mal, apa hubungannya antara mahar dengan baitul mal? Innama jahila, yang sak temene wong loro iku jahila, bodoh, gak ngerti hukum. Fayambaghi mongko sayukjo apa ayarudduhuma balekno wong loro mang as-sunnata ing sunnahe. Kila ada yang tanya dan takokaken fima fama mongko napa takulu berpendapat sapa panjenengan antangge panjenengan fima ing dalam kedua orang tersebut. Qala dawuh sapa Sayyidina Ali, laha iku kedue imro'ah apa as-shadaqu mahar bima kelawan barang istahalla kang amri halal sapa wong wadon min farjiha saking farjine imro'ah. Jadi mahar itu diberikan kepada perempuan tersebut. Kenapa? Loh, ketika dia nikah, mohon maaf, farji tidak perlu diperjelas, paham insya Allah. Kalau nggak paham farji itu bisa dijelaskan bahasa Indonesia boleh. Farji itu, loh, perempuan ini farjinya, kemaluannya itu jadi halal, maka ya wajib mendapatkan mahar. Lu kok dilukno baitul mal? Ya enggak, ya harus dikembalikan. Itu haknya sang perempuan. Wa yufarriqu bainahuma wa yufarraqu lan den pisahaken bainahuma ing dalam antarane keduanya. Wala jildalan ora ana den jilid dipukul alaihima ing atase keduanya. Watuk milulan ganepaken sapa imro'ah iddataha ing iddahi minal awali saking bojo pertama. Oh, karena ini yang ini beda. Summa tataddu mongko nuli iddah sapa imro'ah minasani saking kang kedua iddatan kelawan iddah kamilan kang sempurna. Ini tadi yang ditanyakan sama Ustadz Zen, ternyata ada iddah lagi. Yang pertama iddah misalnya 4 bulan 10 hari. Oke, 4 bulan 10 hari harus selesai. Setelah itu iddah selesai. Nah, nyambung di pertemuan selanjutnya. Langsung mugi-mugi bermanfaat. Monggo kita tutup kalian doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.